Ahee Matsonga Machangana i Tlharamuka Mgaza. Namuntlha hi vulavula hi Mr Post loyi hi nga n'wi vona hi nga vona video ya yena kha yi circulate ka ti-social media laha a nga raha fan eka Mavunda a Giyani. So yeah, so ni vutisa ku swi wrong kumbe swi right na? Ni kombela mi comment ka ti-comments mi byela ku n'wina mi vona swi right kumbe mi vona swi wrong na. So Mr Post u kombisa leswaku loko a za a raha feni liya a ku tifeni letiya ta ku swi endla nga ku ti yo rhumiwa hi ti-rivalries ta yena kumbe rivalry ya yena, cause loko yena a kha a performa a va kha va yimbelela va kha va khuza vito ra rivalry ya yena, va kha va hoxahoxa na byala exitejini, laha Mr Post dyi nga luza temper dyi n'wi raha munhu luya wa kona luyani. So yeah, commenta below u ni byela ku wena u vona swi ri right kumbe u vona swi ri wrong na. Ni kombela u like na video, u subscribe loko ku ri ku a wu se subscribe. Inkomu Magaza i Tlharamuka Mgaza. Okay, ne. Se swi tsaka ngopfu ne. Wa ni tsaka ngopfu n'wina. Mi xava vanhu hi byala, a mi byala hinkwenu ma. Mi njhani ka sin'wini? Okay, sorry ne, sorry for lexiya ne. Yi tsaka ngopfu sesi, a mi byala hinkwenu yi nga yi cheli hi byala. Okay.